Uriani di bata, na hinolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Adorang so tarulihitas yan hata ni di bata, tapasada maruhatta martangya kita. Dami ni di bata na sumurong siyan saluh na roha. Ima mga ramoti, ate-ate, doho pikiran mo na saluh na di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amang inang akadungan sa haporsyaw di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Hata ni Tuhan nasar tuhita gabingolo na baru. Dienek may siyan buku sa Damusa bidu 32. Mamuka may siya na 22 ro dia 32. Tajahama odo hata ni Tuhan. Dungi hehe maibana borngin nai. Di panggarahon majul mana na duay dohot na poso na boru-boru na duay. Do anak na nasa 10 saday. Lahom manaripari hatari para jabok. Jadi ditugyong manasida patari parhon di batang aiki. Di patari parmanasa na dibanay. Tading maholan si Jacob. Jadi Roma sada halak. Marsirangguta do ibana ro dibuhas yang ngari. Aledung di ida. Dang liak tuduk sa si Jacob. Di soro masoy na. Jadi ngedul masoy ni si Jacob di bahen. Parsirangguton na sidai. Dunginin na iba nama. Palua maau. Anu nga buhas yang ngari. Alainin na si Jacob ma. Danghu palua ho. Da jolo di pasu-pasu hoaw. Dunginin na bawi madok ibana. Isi do guarmo. Si Jacob do ninna. Jadi nina bawi ma. Dang be si Jacob do honon guarmo. Si Israel nama. Ay delo hodo de bata do jolma. Jalamonang hodo. Dungi manukum ma si Jacob. Jalanin nama. Ua pabua ma guarmo. Alainin na iba nama. Buasa matung suku-sukunanmu guarhu. Dungi di pasu-pasu iba na disi. Jadi di bahan si Jacob magowar ni parsiranggutan ipenial. Anu nga takas wida apala bohi ni libata. Jala malua tondeki. Dungi dina sinalpuan ipeniali. Bisar mamataniari di ibana. Hape mekat-ekat ibana di bahen soit na. Alan ido ubahen so dipangan hala Israel urat dol-dol rasi rasa nuaeng. Ala disoro pardomuan ni soit ni si Jacobi. Ido yang gusahak na. Dihita saluh na kadamang do dainang na hinolongan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Molo sinukum majo tuhita ganuk marsada-sada. Di bagasan tikyon. Molo hita mangulan akahasala di tonga-tonga ni parnguluan. Amang yang hiado hita langsung berusaha mangidu maaf di selu akahasala na tapatupa. Mananggabe tormamitori diri do hita di selu akahasalatai. Totua manginang molo halak na porsia di Tuhan Yesus Kristus. Ikor rajumata do molo barani hita mangulan hasalaan. Ikor barani do hita. Minta maaf jala paubadiri. Asa unang be mangulan hasalaan. Tujuluan nyarion. Ido sa siton halak Kristen. Amanginang. Di bagasan turpu jamita na saat hita di apala partikyan mo. Takas do si Jacob merasa bersalah. Di salu aka pangalahona na sa laon. Tuabang na si Esau. Dung dirajumi si Jacob na salah ibana marsaka maibana. Mula na yung pajupang do si Esau. Alay adorang so pajupang ibana do ima si Esau. Parjolo sa hali. Disuruh si Jacob do. Ima akka hatuban. Jala marhite-hite akka hatuban non.
dibuat doa kasih lehon-lehon tu si Esau. Asa olo si Esau mardame do ibana. Napadua musena na pinatupan ni si Jakob. Disuruh si Jakob mamuse akan naposona. Mabuat akka pelian. Laho mangido asi-asi ni si Esau. Amanginang. Sasitong na omah taridaan. Bisuk ni si Jakob. Di tonga-tonga niya kaparnglon na. Jot tadokon molo si Jakob sa halak pangototoy. Alay secara pribadi menurut nami, si Jakob jol mana bisuk. Nang pesipata bisuk na pinakke di ibanai lipe senadopan ni debata. Amanginang di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikya no. Di perdalanan neng mulak si Jakob neng manopot habang na. Dung dipatari par ibana jolmana hatuban na do akartana. Tading do pe ibana di do dekai bagasa turpukon di bariba niai jabok. Dina tadingi imana pajupang maimana do ima sahalak sadabawa. Na pasti sadabawa na pajupang do si masih Jakob. Dang diboto ibana do pe ise. Marsiranggutan ibana do bawai. Ditiup ibana bawai. Danga do kalaki na telu. Sampai saha buah siang hari. Alaimat pangi dua do bawai manang suruh-suruan ni debatai asa dipalua si Jakob. Alai ada orang so dipalua si Jakob ima bawai. Dipangido si Jakob ma asa pasu-pason na ibana. Alus ni bawai ise doho. Dido ima si Jakob. Si Jakob doa. Dido bawa ima. Sonari dang si Jakob beguarmo. Alai. Israel nama. Amanginang. Di tonga-tonga ni perubahan guar na terjadi. Tuhadirion ni si Jakob. Gabi adong do. Ima perubahan di ibana. Dakolang guarna na berubah. Pangalahon na pi berubah. Dakolang guarna berubah. Parangena pi berubah. Na luar biasa na amanginang molo taberen di bagasan turpukon. Ditikin namar sirangguti na sida. Dang dipangido si Jakob sianima debata manang siya suruh-suruan ni debatai. Sere. Alay na pinangido ni si Jakob pasu-pasu. Pasu-pasu na dirajuman di bagasan ni maturpu jami taon. Dada hamoraon. Dada hagabion. Alay mo lahurajumi hami secara pribadi amanginang. Pasu-pasu na pinangido ni si Jakob di bagasan on. Ima roha namuba. Roha na mangoloy debata. Dihita salu na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Ahado nanaing berengot ta siyan hata ni Tuhan. Taringo pangalahon ni si Jakob pinagkaningan. Dido ibana do musenang nungaw hida buhi ni debata alay malua doha. Ima di peniel. Jadi buhado jol manang mangida buhi ni debata. Di jama si sonaro na manginang gudang do jol madok diri na nunga mangida buhi ni debata. Bahkan siado huberekan manang hubigi hami adog sa halap padita senior
Madok imana nunga marngida buhini di bata, marhite-hite di bereng imana naroko, di bereng ibana surgo, lo kalian asing. Menurut nami amanginang, dan ina mangida buhini di bata. Alebu hado amanginang jolma nang mangida buhini di bata, hobar tuturpu jamita na satu ita dia para partikenon. Na parjolo sahali, jolma na marnida buhini di bata, ikom mangulu di bagasan toruk ni roha. Songon ima na pinatupa ni si Jakob. Dung pajupang ibana do ima de bata, gabe muba do ibana, gabe di bagasan toruk ni roha do ima si Jakob. Jala toruk ni roha ni si Jakobi, gabe mengubah ibana di tonga-tonga na kaparngulona. Situasi yang dialami oleh Yakub itu berubah. Dari siklus balas dendam sian si Esau, gabe siklus rekonsiliasi. Jala dipatari dari si Jakob do toruk ni rohana. Marhite-hite na marsob ibana pitu hali di adupan ni si Esau. Sikap ni si Jakob pun amanginang. Patari dahon nang toruk ni rohana. Di tonga-tonga niaka parngulona. Marhite-hite na olo imana marsoba pitu hali songon edoko di bagasan bidu tolu bultolu ay opati. Tarida ma nunga berubah PHP si Jakob di tonga-tonga niaka parngulona. Nah kita pe kosong ini do amanginang. Jadi ketika kita katakan aku sudah melihat Tuhan. Nunga huida pe buhini de bata. Ikon tarida mai di tonga-tonga niaka parngulota. Marhite-hite na olo marpangalau hita di bagasan torok ni roha. Boloko kamu na balas dendam. Tetapi mari masuk kepada rekonsiliasi di tengah-tengah kehidupan. Perdebatan atau ketidaksukaan kita kepada orang. Ketika kita sudah melihat Tuhan, maka ubahlah itu untuk saling mengampuni. Masuklah kepada perubahan rekonsiliasi itu. Itulah orang yang sudah melihat Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Nah paduan amanginang, ikut rajumat tado, jolma nang marnida buhini de bata, ikon adong do transformasi iman di bagasang uluna. Totu ikut tarida doi marhite-hite pangalahon ni si Jakob di bagasan ima turpu jamita. Amanginang, transformasi yang terjadi dalam diri Yakub dari Yakub menjadi Israel adalah transformasi iman yang begitu luar biasa. Transformasi iman yang benar-benar memberikan kesadaran kepada Yakub. Dia pertama sekali dipatari dan ibana bisukna, tuamongna. Na soberhani imana maka jojokon si Jakob doa. Alil imana do di sisi Esa doa. Ale anggo di bagasan turpukon. Takas medo imana si Jakob doa. Di pauba di bata Israel namaho. Nah kita pe kosongoni doa mangina. Molo tadokon nunga pajupak kita do di bata. Maka sadarilah identitas imanmu. Transformasilah imanmu itu ke arah yang lebih baik. Iko gabe Kristen nahuk mahita di bagasan Tuhan. Dakolang status semata ala ikut tarida mai di tonga-tonga na parnguluan sigano pari. Amanginang, sa di hari kita mangida buhini di bata. Kita bisa saja melihat Tuhan itu dalam persoalan kita. Di bagasan hoi-hoita. Di bagasan parsoryota. Alena pasti di bagasan lasni roha manang di bagasan parsoryon. Molo nunga ta ida di bata di tonga-tonga na kaparngoluon ikot tarida mai marhite-hite na marpangalaw hitaw Bartolomeo ni roha di bata. Naparpu di sahali amangina. Jolma nang marnida bohini di bata ikon pasidikon akka komplit di bagasan ngoluna. Dang adong be di tonga-tonga ni parngoluon mamitori diri. Dang adong be di tonga-tonga ni akka parngoluon marasa ibana utoho. Alai molununga taida buhini di bata
tapasiding mahagut turun. Alana amanginang Kristus pe naro mameleo dirina. Asa unang adong bihagut turun. Asa unang adong bi ima kahosom. Asa unang adong bi ditonga-tonga niya kaparun akapar bola-bolaton. Ano niya manginang? Mudah-mudahan marhite-hite jami taon. Tarajumi manat. Nang tayo dobohin ni debatay. Jesus Kristus dobohin ni debata na mameleo dirina. Jesus Kristus do na pasunak rohatta. Marnida buhin ni debata. Berarti majakon Kristus si di tonga-tonga niya kapanguluon si ganupari. Amen. Martangya kita. Moliate mau pasa roha nami tuho debata nami. Taruli dohami Tuhan marhite-hite hatam. Jala marhite-hite hatamon di pangiduho tu kami asa tarida ma na kami ida buhin ni debata marhite-hite kaparangin na denggan di tonga-tonga ningulo nami. Mauliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.